Hoy vamos a sacar los puños de la torre de tokens Fuerza del Trueno. Mira cuántos diamantes gaste para que lo tomes en cuenta. Si es que quieres obtener estos bonitos puños. Yo los tenía en mi lista de deseos y esperé mucho tiempo para que volvieran a estar de vuelta. Así que gastaré unos cuantos diamantes. Ya no era mucho de adquirir. Cosas nuevas desde que le quitaron diamantes a la membresía mensual. Antes te daban bastantes más diamantes. Incluso he dejado de pagar la membresía mensual. Antes hasta te regalaban un token evolutivo al día simplemente por adquirir la membresía semanal y mensual, juntando en total 4.800 diamantes al mes. Pero ahora solo obtienes 3.180 diamantes, por lo que ya no tiene caso adquirir tal membresía. Es mejor esperar los eventos de recarga más la recarga acumulada. Esperemos que Garena vuelva a dar más diamantes con la membresía para volverla a adquirir. ¿Tú también adquieres dichas membresías? El vídeo lo puse en velocidad por 2, pero puedes adelantar para que veas en total cuántos diamantes gaste. Estos eventos no pasan de 5.000 diamantes, que en México son 1.000 pesos mexicanos, o bien $50. Algunos eventos de los más caros eran las incubadoras, donde llegabas a gastar hasta 7.000 diamantes. También es lo que llega a costar un aspecto legendario. Pronto tendremos a Naruto, y estimo que ese evento rondará los 7.000 diamantes. Si eres fan de esta serie, te recomiendo ahorrar bastantes diamantes y no perder la oportunidad, ya que usualmente estos eventos no vuelven a regresar y son por tiempo limitado.